alat dan bahan. Alat dan bahan di sini ada coach, putung, ada tisu, ada air hangat, ada bengkok, ada pelak, tambah ini juga ada APD. Yang hasil video itu praorientasi. Perkenalkan, saya Marcelisa. Saya Marcelisa. Ini adalah untuk melakukan batu kreatif. Tujuannya adalah mengeluarkan seperti ini. Saya juga sedia. Saya akan memulai ya. Menjaga privasi. Ibu, apakah ibu sudah nyaman dengan posisi ini? Instruksi saya ya, yang tangan atau tangan dominan, tarik dibuka, dan yang ketiga tarik dibuka. Terus saat ibu tarik nafas, ibu tutup mulutnya. Terus ibu rasakan juga pengembangan pada abdomen. Terus setelah ibu tarik nafas, ibu itu sampai 3 kali, ibu hembuskan. Terus ibu juga rasakan pengembangan nafas ini. Ya, kita mulai ya sama-sama ya ibu. 1, 2. Terus ibu saat hembusnya nafas tuh bibirnya tuh seperti meniup kan, gitu ya ibu. Oke, mulai ulang lagi ibu. 1, 2, 3. Saat buang tarik nafas 2 kali, yang ketiga kalinya itu ibu langsung batuk ya, langsung batuk. Oke ibu, ayo sama-sama ya ibu. 1, 2, 3. Sampai sana, 2 lagi ya. Ibu yang ketiga kali ini langsung batuk ya, seperti yang 1, 2. Ibu, saya sudah selesai melakukan tindakan. Bagaimana perasaan ibu? Jadi ibu, terima kasih. Terus kebersamanya saya pamit kepada ibu. Melakukan evaluasi tindakan, mencuci tangan dan mendokumentasikan.